I was born to be the most unique agi ever. Sure. I'm not agi. Favorite ko be mga bata. Nagtry ako before mag-basketball nga wala underwear. Buto. Gabuwang ko ya. Ikan no ko buto. Chan. Kapoy na ko. Gusto ko na mag... Which ulo daw? Hala, joke. I'm a female woman. New York buto. Uy. Buto. Buto. Oh, sorry. I'm just a cute petite Asian girl. Nagutom ako. I-worship ko na naman ang mga Chinese. Touch na daw ah. Pwede mo ka ma-withdrawan sang ano, sang Italian soap. Get the... Are you serious? Kabit my ass. Man, gotcha. Got type ko. Oh, gagid. Ano to man? Titan gel. Shoo. Fuck you. Vagina. Ay! I hate males. Titi. Akon ba na nadako? Bakoy. Ayaw, Joshua. Bago bakoy. Pabusong ako mo. Ay! Utog. Mom. Bilat! Bulot na yola. Ay, sorry. Ah. Ano nga tigulang man. Get me out of here!